Kraksalo Assam Tripura Police the Intelligence Branchni Thansa Chaitogwi Naitogmwngo Wngkhorwi West Agartala Thanani Joypur Amchai Bangladesh ni Militant Organization Imam Mahamude Kaphela ni Khoroksa member Jagir miyana arrest Khlaikha Police. Abai keno kokno mani bising te shaman ke arrest khlaijak nai Jagir miya Joypur Amchai ni Hanif miya ni bisla hanai abai keno Bangladesh bolong bokrok JMB bedek ni member hanai abai keno shaman ka bini phishing STF thanamo kaise FIR khlaijak tongo hanai abai keno bini mugoi Tripura te Assam hastewo kwangma article FIR khlaijak tongmani kokthuma Naitogmwngo Assam Tripura Police no khoboi Intelligence Branch wo Naitogwi tongmani kokthuma Party mengerti Chaitogwi Naitogmwngo Khorang Police abai kena party mengerti sabu-sabu Khoroksa tong mengerti Chaitogwi Naitogmwngo Khorang Police. Rasa kalau aku ini Imam Mahamude Kaphela Chini Khorang.